Продавте дечки во новиот блок и се ако жугляте нешто во рушевини има до мене, над мене, зад мене, да. Како да кажам. И напуштена фабрика. Ќе одиме во напуштена фабрика и што ќе се јако е како гробовска. Не е гроба. И се да влеземе на трво фабричето мало, не голема, не е баш. Не е баш. О, сериозно. Скали има за нагоре. После може ќе одиме горе. О, канта се јубриња. Онде видов некој како што помина. Ало те прво луде. Е, вецињата се овде. Вециња. Оде на која соба има. О, јако речи. Е, јако било, не било. Се искрши. Тишина нека биде. Крипи е стварно. Ај на лево крипи. Има некој човек. Тука. Ај горе прво се качаме. Прво дечки ќе одиме горе. Оти некој имаш онде. О, крипи, жити се! Вициња пак. Слушам некој. Некој има и горе. Иди горе. Горе има некој. Некој излезиме малце, оти горе има некој. Ау! Куче има. Горе. Куче има. За кучето ми е рај. Не, зашто ти е. За грав. Горе има ше некој. А, за тоа збораш за... Не, бе, куќе е така. Ела те, онде да видиме што имавате. Бо, како е! Сакам да се качиме најгоре. Брат, имаше скали негде. Имаш овде негде скали? Чекајте, ела те. Дај, не мето. Овде мислам, ете ги скалите. Да, јаше. Ете ги, овде. Ева, тоа добро. Свртиме. И ќе одиме горе? Ама пази. А ќе одиме хитки се. Чајме. Ова си? О, видите како е, да? Не идеш врат. Хајде. Не одиме. Пазете на усилизга. На усилизга. Хајде. Опасно сте за тоа. Дајте. Стој. На. Важе за сиви. Ела, иде. Ела, иде, ела, иде. Ела, ако иде, ела, ајде. Ајде. Ако сакаш. Ајде, ајде. О, крипи нојзи. Оп. Ајде, оди горе, на она. Фуна, качвај се, па не скали тон беше. Оди горе, ајде. Едис! Да. Падаме сега горе, скачваме на кровот, па овие скали. Арен си, Мики! По поле. Да, ајде, оди, оди на горе. Прв пат се качвам на вакви скали, живи се. Добро, оди, ајде! Страф ти е? Не. Јас со една рака ќе треба се качвам. Ај, оди. Ти. Ај, така, дечки, ја се качвам. Ома? Крипи. And scary. О, брат, стварно. Качу се издави. Ај. О, дечкето си се гледа добре. Страф ми е, брат, че ми се... За телефонот ми. Дечки ми е страф ми е много, како шо кажеш сега. Тоа люфна в скалата. Нещо се случва на му. Брат, стварно. О! О, фак! Видите како е. Фак! Не се пушти некој. Нема никој да не се пушти. Ух! Фак, морам да одморам вака.
Замри, не так. Эй, стой. Да покажи, Мунда. Не, я как я закачу. Остань, это кадрежи. О, страшно. Видео такого высокого дочка. О, так. Это какого? Да. Ovo da nešto se slučilo. Hajde da vidimo, idi se. Što napravi? Kaj, brat izbjega da te... E nego, idi se! Oh, parts of speech. Skype-a mozi. Što? Skype-a mozi. Ne pametam, nije Skype-a. Na ovaj. Hajde da vidimo. Ajme, gađa ako. Da. I jako. Evo, onda idis. Evo, vidite kako je ovdje. O, ona mođak ima. I to gole mođak. E, creepy je, ne malce. Idis! Budimo, budimo. Dečki u nije. O, strašno malce. Mnogo je visoko. Ne je baš visoko, mama. Neko će daj me polubo da ga snimim. Ha. I prejako. Ne možemo da se vidimo da su vidiš od onda ima luđe. Strašno. Mi je straf na luda, gledam, će mi se. Bolan. Za telefonat mi je straf, zato znači... Skoro po visoko od kaj mene. Ne, po visoko. Ve nič ne mi. Bo, brat, vidim. Vidite, dečki, šo pretem da... To bi bilo tije creepy noises, šo bi imam jaz. Straf. E, brat, či ti si... Ete. E, kje napram seda, kje ostam tukaj nekaj tri podo timelapse, kje napram. I kje se vidimo, mislim, pa posle. Ok, slezime dolu i tak, ajde se gledamo, pis. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too. I'm in love with your body. And last night you were in my room. Proložu malo. Svaki vlezim vam natr, ko sube što golem je odbilo ovako. Fu, še vidim. A, idi se su nas. Idi se su nas. Neke še da se kači i gore. Pa ti mu biše strah. Malce. Od moja strah od visine, ti ne živi na visoko i moja strah od visine, zato neke še se kači. Pa je plus gori škipaj. Sika da vlezim na tre. Oj, uj. Mnogo mi je jako neči. Ogromno. Da, da kažem. A me nervira to mi je traktori, to se traktorizira. I dečki, evo ga. Evo ga, ovdje je tri vina. Što je ovo? Neko je, neko je vazna. Vazna je. Ostao, ostao. Da, ugore kao vazna. Ne, neko je... Dio će spomenik ništa, ne znam. Neko vikni, može to onda vikni. Da. Može biti, a može da ne. Potivke. Moramo da vidimo potivke. A po medički nikoga počne otrčati. Lako. Kako se gledate ovdje, lako, ovdje. Brate, jaki grafiti ima ovdje. Jaki grafiti ima, gledate da vidimo ovdje. Vidite kako se srče se od ovdje, mojte gore se... Su kamenjegi kršete, čisto te bilo se, a? Onda ima izgoreno nešto. Kaj to? I ona dupka za što jaka je. Ovdje ovako nešto ima. Ila! Ovdje ovdje. Svakam ovdje vidim što ima. Poslije onda taj grafitut. Kukja. Kukjata. Ele, brat, kukjata je ta. Kukjata, creepy kukja. Ta. Brat, to dobro, kada je funke se zabav, me žim i sike pa ne. Što? Što?
Gepannt ist mir auf den Dupp. Отдовде, ние на фиаса отдовде да се прехвърлиме, ама ако не я видяхме дупката, ще се превъртахме отдовде, знаете ли? Ей, топка, шанхарска. Еве кукията, брат. Що е ще там? Ай, я влезе. Ага, не. Пишете долу в коментари дали да изтражвам мала кукията. Оде я сакам да изтражим. Ама е страшно. Малца от кой е? И е на улица директно, а те тук. Ева, топкава. Топка. Балка. Баскетбол. И прашни. И долу пишете в коментари дали да изтражиме. Дали да изтражиме она кукята. И тие се звуците шуна. Пранк. Ти, защо не тако не прашваш? Не размирай. Одеме сега да го видим графите, ще сега да го видим. Дупка има, брат, дълга. Дупката е много яка. Крипи дупка, не е яка. Чудна. Крипи дупка. Не, е като круп, ще е като круп. Овде планирахме, да, какво се кажа, премного прига е на початокът на логите. Ей! Има шишиня. Дали ги гледат ова? Дали ги гледат ани шишиня от пива и от газирани сокови? Ова графитът ми беше преубав. Ама... Ей! Тия нещо има. Леле, брат, обе е страшно натрапа. Айде, замисли, нека са лице са. Шо? Брат, замисли от ховерборд. О, не, от това смукалка. Нека оди. Не, от овия тревите. Не, оди, не, брат. Не, оди, брат. Това си ми чудо. Не, чудно. Ей, да му знам. Влага, брат! Треви. Гледате, ако се познава, трева има. Много връзка. Ето, се познава сега. Хайде го да дойме на малце. И така, дечки. Всеки стопира малце, за... Или не мора да ги продължам. Сега, много е страшно. Ето и... Не е страшно, бе. И това чиня. Чочиня. Куче. Куче. Чор. Так. Не знам тук как е близко до карпуш. Так, алички. Не съм до карпуш. Чакай. И това е алички, онде има джибун, само да кажам. Горният спят на фабриката ке изтражвам, ако пишете в коментари за кукията и кукията ке изтражвам. Горният спят сега не е? Не сега. Другият, другото, ако има... Ако има люди, пак за... Изтражуваме ке изтражваме. Ей, така ке... Одиме, слушнах нещо, търчат. Слушнах нещо. И... Хайде, не вижте тебе. Вете, не вижте се. Слушнат нещо, како да кръцка от... Она? А? От... Кръцка, како... Стакла да гази. Ето фабриката, дечки. И... Мислам дека това беше то за... Ова видео. Не, да пишете в коментари долу. Дали да изтражваме на кукията? Не. Дали горният спрат на фабриката. И това беше точки за сега за фабрика и се гледаме в наредното видео.